Serdecznie zapraszam do odcinka 25 playlisty Jak to działa pod tytułem Targowica Epilog. W poprzednim odcinku 24 przedstawiłem moje ogólne spostrzeżenia dotyczące suwerenności, demokracji i bezpieczeństwa oraz odpowiedzialności naczelnika państwa. W tym odcinku poruszę kwestię odpowiedzialności za zdradę oraz wyjaśnię, czym jest elita. W bardziej odległych czasach zdrajców czasami spotykała zasłużona kara śmierci lub dożywotniego więzienia. W przypadku Targowicy tylko niektórych dosięgła ręka sprawiedliwości. Większość zdrajców, a szczególnie ci bezpośrednio nawołujący do zdrady, uszli z życiem. Był to rok 1792, a więc 232 lata temu. Wielu zdrajcom, czy wręcz zbrodniarzom stawiano w przeszłości nawet pomniki i mauzolea, jak Stalinowi, Leninowi czy Banderze. Stopniowo zaczęto zmieniać definicję zdrady, tłumacząc czyny zdrajców ich niewiedzą, nieświadomością czy argumentem działania w dobrej wierze. Co więcej, zdrajców nie szukano w aparacie władzy, ale wśród obywateli patriotów, którzy sprzeciwiali się złej władzy. Inicjatorzy konfliktów zbrojnych zawsze dążyli do opanowania aparatu władzy danego państwa. Wystarczyło rzucić garść srebrników, a rzesze zdrajców ochoczo podejmowały się czynów zdrady. Problem w tym, że ludzie zasiadający na wysokich stołkach nie dostali się tam przypadkiem, bo takie nie istnieją, a szczególnie w polityce. Nie dostali się tam również dzięki rzekomej demokracji wmawianej całkowicie nieświadomej i ogłupianej od dziesiątków lat masie obywateli. O demokracji można mówić w kontekście starożytnej Grecji, czy w pewnym zakresie we współczesnej Szwajcarii, ale z pewnością nie w naszym małym imperium. Nie wdając się w szczegóły, już podczas obrad Okrągłego Stołu wyłoniono elity współczesnej władzy, które niezmiennie trwają na swych stanowiskach. Swoje zdrady usprawiedliwiają poprawnością polityczną czy wymaganiami geopolityki. Jeżeli wysuwane są wobec niektórych całkowicie realne oskarżenia, ich bronią jest twierdzenie, że zostali zaatakowani politycznie. Polityka staje się usprawiedliwieniem najgorszych podłości, których dopuszczają się osobnicy zajmujące wysokie stołki w aparacie władzy. Aktów tych dopuścili się wszyscy bez wyjątku od 1989 roku kolejni lokatorzy pałacu znajdującego się w mieście nad Wisłą. Kontrowersyjny jest również termin elita, dotyczący osób znajdujących się najwyżej w hierarchii społecznej. Ponieważ tak zwane elity mają zasadniczy wpływ na władzę, kształtowanie postaw i idei w społeczeństwie, czy nie powinny świecić przykładem, moralnością i dbaniem o interesy narodu? Niestety, elity mają skłonności do tak zwanego ekskluzywizmu, czyli odgraniczania się od społeczeństwa i tworzenia własnych ściśle zamkniętych kręgów władzy, co nastąpiło niewątpliwie w 1989 roku i trwa nieprzerwanie nadal, kreując rzesze osobników, którzy z patriotyzmem nie mieli, nie mają i nie będą mieli nic wspólnego. Znamierowski wyróżnia elity pasożytnicze, czyli dbające wyłącznie o swoje dobro i pozycje, oraz elity rycerskie, dbające o dobro reszty społeczeństwa. Jak więc sądzicie, moi drodzy, do jakich elit należy zaliczyć współczesnych włodarzy? Rządy dopuszczające się zdrady chętnie nagradzają ludzi im lojalnych, a nawet współwinnych ich zdrady wysokimi odznaczeniami. Order Orła Białego ustanowiono jeszcze przed Konfederacją Targowicką w 1705 roku.
reaktywowano w II RP w 1921 roku, a w 1992 w III RP. Order ten nadawany jest najwybitniejszym Polakom oraz najwyższym rangą przedstawicielom państw obcych. Powstaje jednak pytanie, czy rzeczywiście odznaczenie to przyznano ludziom najwybitniejszym i czy ich nadzwyczajne zasługi były skierowane dla dobra narodu? Polecam odcinki pod tytułem Muszkieterowie z playlisty Prometeizm. Lech Wałęsa, będąc prezydentem, nadał ten order aż 40 osobom, a jego następca Aleksander Kwaśniewski w ciągu 10 lat nadał 68 orderów. Wałęsa wyróżnił m.in. Jana Nowaka Jeziorańskiego i Zbigniewa Brzezińskiego, czyli ludzi działających na zlecenie amerykańskiej elity i broniących wyłącznie interesu Amerykanów, a Aleksander Kwaśniewski na przykład Leonida Kuczmę, ukraińskiego polityka i działacza komunistycznego, Bohdana Osadczuka, ukraińskiego historyka, publicystę i dziennikarza współpracującego ściśle z niemieckim Die Neue Zeitung, Nowa Gazeta, niemieckojęzycznym dzienniku założonym przez Amerykanów. Kwaśniewski wyróżnił również Waldasa Adamkusa, litewsko-amerykańskiego polityka ściśle współpracującego z Amerykanami, który za ich protekcją został aż dwukrotnie prezydentem Litwy. Adamkus opowiadał się za akcesją Litwy do NATO i Unii Europejskiej, a więc realizował wolę zarówno elit zza Wielkiej Wody, jak i z Brukseli. Kolejnym beneficjentem orderu był Michael Saakaszwili, gruziński i ukraiński polityk, który dzięki sfinansowanej przez Amerykanów tzw. rewolucji róż obalił w 2003 roku prezydenta Edwarda Szewardnadze. Wyróżniono również Leszka Balcerowicza, odpowiedzialnego za transformację, która zniszczyła polską gospodarkę, i Wiktora Juszczenkę, ukraińskiego ekonomistę i polityka, biorącego udział w pomarańczowej rewolucji na Ukrainie. Juszczenko był kandydatem na prezydenta sponsorowanym przez Amerykanów i realizował ich interesy. Zwróćmy uwagę na wyraźny wzrost dekorowania polskim orderem polityków ukraińskich za czasów Aleksandra Kwaśniewskiego. Ostatnio Andy odznaczył Wołodymira Zełeńskiego oraz propagowanie polityki amerykańskiej. Wskazuje to wyraźnie, że nasze marionetki słuchają przede wszystkim rozkazów z Waszyngtonu i Kijowa, które nie są i nigdy nie będą zgodne z interesami naszego małego imperium. Powstają pytania, dlaczego tak niefortunnie toczy się historia naszego małego imperium? Dlaczego nie mamy szczęścia do dobrych włodarzy? Czy winny jest naród dokonujący złych wyborów? Czy może nasze wybory są sformatowane i mamy do wyboru z góry wybranych kandydatów? Wygląda na to, że wolność i demokracja to tylko przereklamowane slogany, które nijak się mają w konfrontacji z rzeczywistością. Na tym zakończę odcinek 25, w którym poruszyłem kwestię odpowiedzialności za zdradę. Niestety, wydaje się, że zdrada jest rakiem toczącym naszą historię co najmniej od czasów Targowicy. I powstaje pytanie, jak do tego doszło i kto był odpowiedzialny za taki stan rzeczy. Do tematyki polskiej powrócę w planowanej playliście Polska Bryza. Serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków Zamazanych Obrazów.